Ég stundum spurði því hvernig ég nenni að standa í þessu stjórnmálavafstri. Við því einfalt svar. Ég brenn fyrir betra samfélagi og mér langar einlæglega að gera allt sem ég get til að fleirum líði betur. Við erum nefnilega ríkt samfélag. Rík af auðlindum en ekki síður mannauð og nú þarf að taka pólitíska ákvörðunum að auka hér velsæld allra, ekki bara sumra. Það gerum við með því að styðja betur við barnafjölskyldur, betur við eldra fólk og þau sem þurfa á stuðningi samfélagsins að halda vegna fötlunar eða sjúkdóma. En það gerum við líka með því að jafna tækifæri til náms, með því að tryggja öruggt húsnæði og bæta hér til muna heilbrigðiskerfið sem því miður hefur orðið fyrir höggi í tíð núverandi ríkisstjórnar. Við í Samfylkingunni boðum sókn gegn sérhagsmunum. Við boðum ábyrgari efnahagsstjórn og síðast en ekki síst alvöru aðgerðir í loftslagsmálum. Það hægt að hafa áhrif á samfélagið á margvíslegan hátt og nú eru það þið, kjósendur í þessu landi sem geti valið hvaða fólkið þið treysti til forystu á Íslandi eftir kosningarnar sem framfara 25. september. Ekki láta aðra ráða ykkar framtíð. Kjósi Samfylkinguna.